Saingan baru tuh. Nggak beres nih. Siapa dia? Wah, gawat nih. Kagak bisa dibiarin nih. Kamu dapet aja sih videonya. Coba cari-cari lagi deh. Cari-cari lagi coba. Tuh. Waduh. Saingan baru tuh. Nggak beres nih. Dulu di situ tuh, kamu inget gak sih? Di situ ada kolam pancing, kita sering buat main di situ. Ya kan? Ingat kan? Siapa dia? Jess, Jess, kalau lu tahu hati gue perih banget, Jess, Jess. Aduh. Kenapa ikut sedih begini? Jessica, no, perih hati gue. Seru kan? Makanya tinggal di sini lagi. Lu berdua lagi pada ngapain sih? Hah? Jessica, Kenapa? Hah? kenapa ngeliat lu Jessica? Oh iya. Ada cem-cemannya sama yang lain. Mana A? Jangan lupa dimakan. Wah, gawat nih. Kagak bisa dibiarin nih. Kagak bisa dibiarin. Kita gas tipis-tipis dah langsung. Abang yang marah? Lah, gua kan teman lu berdua. Tumben lu bener. Ya, gua lagi ada di pihak lu. Ya udah, ayo sono ya. Yuk, samperin, samperin, samperin. Gas langsung. Ayo. Jess, lu kelewatan lu Jess. Lu tahu nih dua madusu pada demen sama lu. Katanya madusu. Lu malah pilih orang asing. Abang ngomong apa sih? Ini lagi lu jadi laki bukannya ngomong lu. Sebenarnya udah mau ngomong dari tadi. Tapi ntar disangka ngeledek lagi. Saya sepupunya Jessica, Bang. Sama gue. Tai, Ang, gue balik dulu dah kalau begitu. Iya. Iya. Heeh. Hati-hati. Lu ngapa sih, Tay? Sepupunya. Tahu. Ih, sepupunya ngapa lu nangis? Tahu. Dia tahu dia sepupunya, cuman lu kagak punya adab naruh kaki. Maaf. Gua cabut duluan. Makasih ya. Kalau boleh jodohin dong itu sama ini. Bisa diatur. Ada waktunya. Duit waktu begini. Kagak aja ente. Gua kopok. Muka gua kelelep. Gua uyup. Ya Allah, bener-bener punya bini. Stephen, itu kopi gua nggak boleh taruh situ. Empel lagi tuh. Lihat nih, Be. Gua cobain nih, Be. Cobain. Bener, Be, kopi, Be.